gocchon. Hi gurim mui? Mor je puo, je iye jala. Mane iye mo puobo sunye de din alat setolat Bangali ar army ghor puri dun. Mane siyan noi, suni borot. Mane te iye gorelloi. Mane duty di jiyede ghor bari jate puri di no paron, bondhu bandhop diyon. Te hi oporad gocche mo puobo? Tara je mari felelak senabahini uni guli gurinei. Mui mo puobore je jara khun gocchon, mui susto bichar sang. Mor ekkere mor dabi, mo puobore je honna khun gocche, ta ugure mui bichar sang. Mane sambadik unore, sambadik bhei unore hongte, mo puobo je hono onnai no gore, ebo suru, ta jibon ebo suru, lega pora suru. Mor je sopno elo mo puobo loi, mo puobo ekdin me palebo. Mor ta ajalo, ta aja borsa mui agong. Tare je senabahini uni guli gocchon, mui kuno mo puobore hudu pem mui? Mor ekkere bichar sang. Mui jati songhottun enei tara susto gurinei, todonto gurinei tara ekkere subichar dedok mo puobotte. Mui uggo ma, je ma, te hobor paide, sontan hara duk hosto hejani. Iyot jikkun mane ubosthit oyo, tara judi mo dokken nari odak, mo dokken ma odak, tara sontan harana hikken hosto, tara te hobor pelakkuni. Mui ekkere dabi sang, mo puobo ekkere gom bichar pok, susto bichar pok, je senabahini uni guli gocchon, mui ekkere tarare, mor ekkere dabi sang, ekkere tara bichar odok gome dale. Aro mor dabi, mor ekkan aja, agedi mui ole sonman gottung. Ikko mor aro senabahini unor hono sonman nei, hono iye nei. Ikko senabahini pulit, tara olakke huni, satro hun goron, hoto satrore hun guri guri ettok. Mui jate bichar sange mo dokken aro ma buk hali no odok, mo puobo dokken guri aro muri no jadokkun. Aro